Franco Comedy. Hey! Na Agbero man be this o. Na wetin be that na? Oh boy, give me your money. Why you dey give me this same ticket? I don pay for this same ticket in the morning. Abeg, carry this thing out of here. Who give you ticket? See eh, you dey provoke me. I say give me money. I tell you say I don pay for this ticket. You dey collect money two, you dey collect money two times. I go wound you this early morning. You dey collect money two times. I go wound you this early morning o. Guy, I go wound you o. I go injure you o. No try me o. I say give me. No try me o. My friend, give me money o. See, this one no be. No try me o. Give me money, na early morning be this. Don't try me. I go wound you this early morning. Don't try me for this place o. Look at you. Okay. You wan fight me? Guy, I go injure you o. Don't try me o. You wan fight me? You dey craze? I dey fear you sef. Guys, I love the look of shock on the face over there of Paulus. You dey try me? And the look on the face of this guy right now on Brock. Have you seen that look before? Is he doubting himself? Oh, oh my gosh! Oh, that busted Lesnar.